오늘 말씀은 Четвертого по 9. 민수기 21장 4절에서 9절 말씀입니다. 4 по 9. 한 절씩 교독하시겠습니다. 4:9. 백성이 호르산에서 출발하여 홍해길을 따라 에돔 땅을 우회하려 하였다가 길로 말미암아 백성의 마음이 상하니라. 여호와께서 불뱀들을 백성 중에 보내어 백성을 물게 하심으로 이스라엘 백성 중에 죽은 자가 많은지라. 여호와께서 모세에게 이르시되 불뱀을 만들어 장대 위에 매달아라. 물린 자마다 그것을 보면 살리라. 뱀을 만들어 장대 위에 다니 뱀에게 물린 자가 노뱀을 쳐다본즉 모두 살더라. 아멘. В жизни нет ничего сложного, жизнь очень простая. Жизнь 여러분, очень простая. 인생은 굉장히 단순합니다. Если вы начнете с этой мысли, 복잡한 если 게 вы 없어요. начнете эту мысль добавите в свою жизнь с Богом, жизнь намного легче, 하나님과 намного 살아가는 проще. 인생은 굉장히 단순합니다. От чего, в чем заключается простота? Простота заключается название сегодняшней проповеди. Посмотри, 왜 단순하냐면 오늘 설교 제목과 똑같아요. 바라보라. посмотри. 그리하면 живи. 살리라. Смена направления зрения. На что ты смотришь? Когда ты меняешь то, на что ты смотришь, меняется твоя жизнь. 우리가 인생을 살면서 바라보는 그 시선을 바꾸면 모든 것이 Что для 간단해집니다. человека сложно, но что для человека является трудностью? Почему это так 그런데 сложно? 사람에게 어려운 것이 왜 그것이 시선을 바꾸는 것이 어려우냐 하면요. Оторвать свой взгляд и перевести это сложно человеку. Это 자신이 сложно человеку. 바라보면서 살아왔던 그 인생의 어떤 것이 있잖아요. 그것이 뭐 돈이든 자식이든 뭐 자신이 쌓아온 무엇이든 꿈꾸던 것이든 그것에서 시선을 띄어서 Что является 시선을 причиной? 띄어서 다른 곳을 바라보는 것이 Причиной является слабость человеческая. 인간에게는 굉장히 И 어렵습니다. причиной также является основанием слабость человеческой плоти. Слабость человеческой 인간이 плоти. 가진 이 육체를 가진 인간의 약점입니다. Мы видим сами сегодня людей, у которых была одна большая проблема, у части людей была одна большая трагедия. Они не были способны переместить свой взгляд, сместить свой взгляд. 지금 이 백성들은 그 출애굽한 2세대들이 대부분이에요. 근데 이들은 하나님을 바라보는 것을 아직도 익히지 Когда мы 못했습니다. начинаем смотреть на проблемы, на трагедии, на боль, 인생에서 일어나는 문제, это поглощает 아픔, нас. Это начинает 고통들을 есть нас. 거기 서서 눈을 띄는 Это 것을 есть 하지 нас. 못하고 거기서 깊숙이 빠져들어가는 그냥 자연인 인간들과 똑같았습니다. И ты страдаешь, и человек страдает из-за этого. Человек страдает из-за этого. 지금 이 человек 시대도 мучается из-за этого. 마찬가지입니다. 사람들이 인생을 살면서 힘든 이유는 그 문제라고 생각하는 고통과 해결해야 한다는 그 것들에 눈을 떼지 못하기 Поэтому 때문입니다. выход для нас это в том, чтобы сегодня получить спасение, получить свободу через то, чтобы перестать смотреть на плоть, перестать смотреть на плоть. 우리가 인생을 살면서 자신의 육체를 바라보는 일, 육신의 일을 바라보는 일을 멈춰야 합니다. Мы знаем с вами, что эти люди видели в видении, хочу сказать, они видели, как Бог вывел их из Египта. Они видели своими 여러분 глазами, как 이들이 Бог вывел их 하나님의 영광을 못 본 자들이 아니에요. 이들도 из Египта. Дальше. 출애굽할 때 Черное 하나님이 море. 어떤 기적을 베푸셨고 그걸 보지 못한 자들은 심지어는 들었을 Через 거고 море проходили, они 그, видели стены, они видели своими глазами. 물을 홍해를 가르셔서 그 Они 바닷물이 ели хлеб, 그 강물이 어떻게 벽처럼 섰는지 они ели 그리고 хлеб, 매일 падающий с неба, они видели 지금도 своими 매일 глазами, они видели. 하늘에서 내려주시는 만나를 먹고 Они 낮에 видели воду, 매일매일 구름 기둥과 밤에는 불 Бог 기둥을 давал им 매일 воду, 보고 있는 которую они видели 자들이에요. и пили, 그리고 насыщались этой 물이 водой. 없을 때는 하나님의 반석에서 물을 주시는 그 모든 것을 Но что мы видим? 지금도 오늘도 맛보고 있는 자들입니다. Но несмотря на все то, что они видели, изобилие благодати, изобилие всех вещей, которое было изобилие, Бог давал им изобилие, Бог давал 하나님이 защиту, обеспечение, 풍성하게 безопасность. 돌보시고 필요한 모든 것 가운데 채우시고 안전하게
그 광야길을 인도하는 것을 Несмотря на это, они не 오늘까지 видели Бога. 체험한 자들인데 이들은 아직도 Но они не видели Бога. 그것을 주시는 하나님을 바라보는 것이 아니라 그냥 그 가운데 살아가는 그 환경을 바라보는 일에 익숙한 그냥 사람으로 Может быть, 계속 сегодня, 살아가고 있습니다. Может быть, сегодня ты живешь своей жизнью, и ты также не видишь Бога. Ты также, может быть, 여러분도 не видишь Бога. 오늘도 교회를 Он 오고 посылает тебе живую 신앙생활을 воду. 하고 Он 그러는데도 дает тебе обеспечение, 오늘 заботу, 까지 당신을 благословение, 먹이시고 исцеление. 마시게 하시고 치유하시고 축복하시는 하나님의 손길은 Но 잘 что-то 보지 в тебе, 못하고 но что-то в 계실지도 тебе все еще 모릅니다. остается, что-то в тебе есть. Ты находишь, мы находим как люди, что-то есть во мне, в нас, что все еще против Бога. Несмотря на 우리 большое 안에 количество Его доброты, 여전히 이 육체를 갖고 в чем же 있는 причина? 인간 안에 무엇이 있습니까? 뭔가 하나님을만 바라보고 의지하지 못하게 하는 뭔가 그거를 계속해서 대적하는 것 같은 무엇인가가 что с ними 우리 안에 произошло? 여전히 В 존재합니다. 5 стихе с ними произошло две вещи, которые стали проявляться в их жизни. Они стали говорить против Бога и против Моисея. Против Бога и против Моисея. 이들이 오늘 5절에 보면 백성이 그렇죠. 하나님과 모세를 향하여 원망한다. 백성이 하나님과 모세를 대적해서 원망하고 있습니다. В жизни Бог дает тебе свое присутствие, и Бог дает тебе, посылает в твоей жизни наставника, ментора. Бог всегда 하나님은 дает тебе свое 우리에게 присутствие 우리의 и посылает человека. 신앙을 잘 인도해줄 멘토를 선생을 꼭 보내십니다. И очень часто у нас появляется желание восстать и против Бога, и против ментора. Мы хотим выбрать свое, 우리는, свои чувства, свои желания, свои мысли. Как я хочу. 하나님과 그 멘토 선생에게 Почему так происходит? 그들이 말하는 대로 하고 싶어하지 않는 Это не потому, 것이 что вы, 늘 안에 있습니다. это не потому, что вы какой-то особенно плохой человек. Нет, нет, 그것은 еще раз 우리만 нет. Проблема 유독 не в этом. 나쁜 사람이기 때문이 Я скажу 아닙니다. вам, в чем причина, почему очень часто у нас появляется эта ситуация, и почему Бог проводит нас через этапы, и что Он хочет сделать там. Первый момент, друзья, самый важный. Нам нужно обрезанное сердце. Обрезанное 첫 сердце, 번째, обрезанное 그렇다면 우리가 сердце. 이렇게 하나님만 바라보고 살 수 있는 살 수 있는 Обрезанное 방법은 첫 сердце. 번째, Обрезанное сердце. 할례 받은 마음이 필요합니다. Что это означает? Первое, обрезанное сердце видит Бога. Обрезанное сердце 할례 видит 받은 Бога. 마음만이 하나님을 바라볼 수 있어요. Честно скажу вам, я забыл про эту тему. Я как бы 제가 упустил. 이 설교를 давно 준비하면서 забыл, я давно не вспоминал 내가 об этом. 이 할례 받은 마음이라는 이 주제에 대해서 오랫동안 잊고 있었구나라는 것을 Но в 생각하게 этой теме 되었습니다. много благодати, в этой теме много 여러분, любви и много 할례 благодати. 받은 마음이라는 그 주제 Почему, я 안에 думаю, эта 너무나 тема 많은 всплыла? 사랑과 은혜가 있습니다. Почему эта тема всплыла сейчас в моей жизни? Почему Бог поднял тему обрезания? Потому что когда ты проходишь через какой-то сезон твоей жизни, время в твоей жизни, Бог проводит тебя, чтобы обрезать твое сердце. Чтобы 여러분, обрезать твое 여러분의 сердце. 인생의 길, 어떤 길을 지금 걷고 있으신지 모르겠지만 그 각자의 인생의 길에서 하나님은 당신의 마음에 할례를 행하시고 계실 거예요. И мы противимся этому. 여러분 할례는 뭔지 아시죠? 칼로 찢는 거예요. Но что это 그러니까 означает? 마음이 우리나라의 정말 좋은 표현이죠. 마음이 찢어진다. Мы прочитаем с вами 라는 местописание. 일이 생기고 있습니다. Где об этом говорится? Мы прочитаем с вами Второзаконие 10:16. Второзаконие 10:16. 신명기 Итак, 10장 обрежьте крайнюю плоть 16절 сердца 말씀 вашего и не будьте 다 впредь 같이 жестоковыйны. 시작. 그러므로 너희는 마음에 할례를 행하고 다시는 목을 곧게 하지 말라. 아멘. Смотрите, что интересное получается. Мы видим с вами, что здесь говорится, обрежьте крайнюю плоть сердца вашего. Для чего? И не будьте впредь жестоковыйны. То есть жестоковыйность, упрямство, быть 목을 против 곧게 Бога. 한다. 교만하고 От чего происходит? 아주 고집센 Не 모습이에요. потому, что ты особенно 그것을 плохой 없애는 человек. 것은 내가 겸손해야 되는 데가 아니라 Не 뭐라고 потому, что ты 말씀하세요? хуже других. 다른 사람보다 당신이 유난히 고집이 세고 Нет. 교만하기 때문이 아닙니다. Одна причина. У тебя необрезанное сердце. Сердце 마음에 необрезанное. Что 할례를 такое 받지 обрезанное 못한 сердце? 자는 누구나 다 하나님 앞에 곧은 목으로 섭니다. Обрезание, как крайней плоти или обрезание сердца, это символ посвящения. То есть ты посвящаешь свою жизнь. Посвящение. Отдать, посвятить. 하나님이 이스라엘 백성들에게 할례를 표징으로 준 것은 Это 무엇의 посвящение. 상징이었습니까? Завет. 하나님께 Завет. 바쳐진 백성이라는 Мы 거예요. заключаем завет. Мы 하나님의 заключаем завет. 것이다. 완전히 하나님의 것이다. 내 인생의 어떤 Что это 부분만이 означает? 아니라 Самое 교회에 важное. 올 때만 내가 하나님의 것이 아니라 내 인생 전부가 나라는 사람 전부가 모두 다 하나님의 것이다라는 표징이에요. 그것을 Это 하나님이 когда- 이제 무엇이라고 말씀하십니까? 마음에 그 할례를 행한 자가 바로 나의 것이다. Это 라고 когда 말씀하고 сердце, это 계십니다. когда сердце в любом обстоятельстве, в любой ситуации говорит, Бог
Ты лучшая. Я выбираю тебя. 그 Я хочу 마음의 быть с 할례를 тобою. 행하는 방법은 Мне нужен ты, 우리의 Бог. 삶의 길에서 너무나 고통스럽고 아픈 순간에도 Помоги мне 하나님, держаться за тебя. 당신만이 나의 Помоги мне не 하나님이십니다. оставить тебя. 제가 이 길도 당신만 Помоги 바라보며 мне, 걸어갈 Господь. 수 있도록 Я ищу тебя. 성령이셔 저를 도와주십시오. 어디 계십니까? 제가 주님만을 찾고 주님의 이끄시는 그 길로만 가겠습니다. 라고 할 때 Возможно, 이 сегодня 할례가 ты 이루어지고 하나님의 백성으로 살 수 있게 됩니다. Возможно, сегодня ты задаешь себе вопрос: Бог, почему ты делаешь в моей жизни почему ты 많은 поместил меня 사람들이 сюда, эти 하나님 앞에 обстоятельства, эту 나서 ситуацию? Почему, 당신도 오늘 Господь? 하나님 앞에 나와서 이렇게 Я dам тебе 말씀하실지 ответ. 몰라요. 하나님, 제 인생 가운데 왜 이렇게 가슴 찢어지는 일을 만드세요? От чего 왜 этот 이렇게 вопрос? 매일 마음이 아파야 합니까? Этот вопрос 라고 говорит о том, что у 말하실지도 тебя 모르겠습니다. необрезанное сердце. 왜냐하면 아직 Это 당신의 необрезанное 마음에 сердце. 할례가 온전히 행하여지지 않았기 И ты 때문입니다. страдаешь от этого. Ты страдаешь от этого в первую очередь. Ты страдаешь от этого, потому 그것 что 때문에 твое, 우리가 плотское 당신이 сердце, 무엇보다 다른 оно 어떤 обманывает 누구보다 тебя. 마음의 고통이 Оно 사라지지 ослепляет 않습니다. тебя. Оно говорит 그것은 тебе: нет, и 우리를 нет, и нет. 눈먼 자가 되게 하고 하나님을 바라보지 못하게 하고 목이 곧은 백성으로 살아가게 만듭니다. Поэтому сегодня Бог дает тебе благословение. Там, где ты 하나님은 есть, 오늘 там, где ты 당신에게 оказался. Может быть, 하나님의 твоя 백성으로 жизнь, 축복된 백성으로 살아가게 하시도록 마음의 할례를 행하고 계십니다. может быть, твоя жизнь самая худшая сейчас. Может быть, сейчас в твоей 오늘 이 жизни 자리에 самое 나오신 분들 худшее 중에 время. 이렇게 생각하시는 분도 Самое 계실지 тяжелое 몰라요. время. 내 인생을 И 살면서 это объективно. 나는 오늘이 아니면 요즘이 제일 힘든 시간입니다. 라고 말하실지도 И 모릅니다. это, знаете, почему ты так себя чувствуешь? Потому что в тебе появился Дух Божий, потому что в тебе появилось 왜냐하면 больше Бога, 이제 당신 안에서 больше Бога, 성령이 살아계셔서 больше Бога в 성령이 тебе. 당신의 마음을 할례를 행하시면서 Поэтому больше 당신의 видно твое 마음보다 сердце. 크신 Видно сердце. 성령이 당신 안에서 온전히 이루어지는 일을 시작하셨기 У тебя 때문입니다. больше света стало Божьего, больше истины 당신 стало. 안에 Ты видишь себя еще 진리가 больше. 하나님의 빛이 성령의 다스리심이 더 커지고 И 있습니다. тебе нужно сегодня опять сказать: 오늘 Господь, вот мое сердце, 다시 вот мое сердце. 하나님 앞에 고백하십시오. Исследуй меня, 주님, проверь меня. 저의 마음을 다 Если 당신 есть 손에 во мне что-то 맡깁니다. нечистое, забери, 당신의 Господь. 뜻대로 Исправь меня, 끝까지 할례를 направь 행하소서. меня. 저를 원하시는 방법 그 길로 인도하시고 이끌어 주십시오라고 고백해야 합니다. Божья верность не изменилась. Бог не 하나님의 перестал их вести. 신실하심은 С людьми что-то произошло. 오늘도 변하지 않고 여전하십니다. Обрезанное сердце — это сердце, которое приносит тебе исцеление. И сердце, 할례를 которое лечит тебя. 받은 마음만이 Оно дает тебе 치유를 받고 свободу. 자유함을 받고 Оно дает тебе радость. 기쁨을 Оно дает тебе надежду. 완전한 소망을 품을 수 있는 마음이 됩니다. Обрезанное сердце — завет с Богом. Это место, в 여러분, котором приходит 할례 радость 받지, среди 할례 боли. 받은 Радость 마음만이 среди боли. 하나님 안에서 Радость 그 среди 영원한 отчаяния. 삶을 살아갈 수 있는 사람이 Почему 되는 радость? 거예요. Почему радость? Потому 왜 что ты видишь Бога больше. Самого 늘 그 Бога. 마음은 기쁨을 갖고 있습니까? Ты понимаешь, что Бог самое 하나님을 볼 수 красивое, 있는 마음이 됐기 самое 때문이에요. прекрасное, самое 어떠한 великое. 상황이든 어떠한 순간에든 Бог за меня. 어떤 일이 이루어지든 Бог за меня. 하나님은 나의 편이시고 За 나와 меня. 함께 하시고 Он моя 나는 крепкая башня. 끝까지 주님만을 의지할 것이고 하나님은 나의 산성이시다. Не решение моих 고백할 수 проблем, 있기 не 때문이에요. решение этих всех 아, проблем, 내 문제, не 내가 지금 решение проблем мне 고통받는 нужно. 그 이유, 그것에 시선을 두는 것이 아니라 그 모든 것을 손에 쥐고 계시는 하나님을 바라보는 삶을 살 수 있게 됐기 Обрезанное 때문입니다. сердце, посвященное Богу сердце, оно доверяет даже когда не понимает. Ты не понимаешь, но ты доверяешь Богу. 할례 받은 마음을 Это 가진 자는 способность, новая 이해되지 способность, 않아도 новая способность. 이것이 너무나 불의한 것 같아. 왜 이렇게 되지? 이런 생각하지 않아요. 그냥 하나님만 바라봅니다. 지금 하나님이 일하고 계시고 하나님이 살아계시니 나는 그냥 하나님만 끝까지 바라보며 И 살 вы 거야 знаете, 라는 마음이 되어 있을 때 자기 자신을 보면서 본인도 놀랍니다. вы знаете, когда настоящая посвященность Богу работает, когда у тебя все плохо, все очень плохо, 언제 내가 очень 정말 плохо. 마음의 할례를 받았구나. Не 와, так 나는 получается. 진짜 완전 하나님께 속한 자구나라는 걸 알게 되는지 В этом 아십니까? моменте настоящее 내가 посвящение. 봐도 내 삶의 모든 상황이 너무 안 좋은 것 같아요. 그냥 한 개만, 그 10개 중에 한 개만이 아니라 이것도 안 좋고 이것도 안 좋고 어느 건 더 안 좋고 어느 거는 조금 안 좋고 다 안 좋은 것 같을 때 그때 내 마음에 내가 할례 받은 마음인지 내가 정말 하나님에게 완전히 바쳐진 사람인지 아닌지를 알 수 있습니다. Поэтому сегодня Бог приводит тебя, проводит через сезон, чтобы убрать жесткость твоего сердца, жесткость твоего 하나님은 сердца, 우리의 жестокость. 마음 안에서 그 жестокость. 고든 마음,
упрямство, 잔인한 마음, сопротивление, 교만하고 рабское мышление, 고집센 마음, 그런 세상에 노예된 것 같은 그 패배의식에 쩔고 노예 근성에 가득 찬 그 마음을 완전히 할례받은 마음으로 거듭난 마음으로 변화시키십니다. Второе, друзья, второй 두 момент, который 번째, я хочу 아주 посмотреть 주님 с вами. 안에서 단순하고 기쁨과 평안 가운데 살 수 있는 방법은 Наблюдайте, здесь написано, наблюдайте, чтобы не решиться благодати. Наблюдайте, смотрите, чтобы не решиться благодати. Смотрите, чтобы не потерять благодать. Наблюдайте, смотрите. 은혜를 잃지 않기 위해서 Евреям 12:15. 잘 살피십시오. Откуда эта идея, откуда эта мысль? Евреям 12:15. Мы прочитаем 히브리서 Евреям 12:15. Наблюдайте, чтобы кто не 히브리서 решился благодати Божьей. Чтобы какой горький корень возникнет, не 12장 причинил 15절 вреда, 다 같이 чтобы ним не 시작. остудились ноги. 너희는 하나님의 은혜에 이르지 못하는 자가 없도록 하고 또 쓴뿌리가 나서 괴롭게 하여 많은 사람이 이로 말미암아 더럽게 되지 않게 하며. 아멘. Что мы должны наблюдать? Зачем мы должны смотреть? 우리 무엇을 잘 살피고 살아가야 합니까? Вы знаете, здесь есть один сложный вопрос в этой истории, очень сложный вопрос, 오늘 이 이야기 중에 теологический. 정말 어려운 것이 духовный. 하나 있어요. Что произошло? 6 стих, который есть в числах. 오늘 «И послал 본문 Господь на 6절에 народ 보면 ядовитых змеев, 여호와께서 жалили народ, 불뱀들을 вымерло 백성 множество 중에 народа из сынов 보내어 Израилевых». 백성을 물게 하심으로 이스라엘 백성 중에 죽은 자가 많은지라라고 분명히 기록되어 있습니다. Что же произошло так? Почему Бог допустил, чтобы эти 왜 змеи... 하나님께서는 напали на 불뱀을 них. 보내셔서 백성이 많이 물려 죽게 하셨을까요? В таких моментах мы думаем, Бог опасный, Бог злой, Бог 우린 이때 недобрый. 생각하죠. 하나님 뭐 무서워. 플охой. 하나님은 잔인해. 하나님은 용서하지 않고 막 잘못하면 바로 죽이시네. 와 무섭다. 라고 생각할 수도 В 있습니다. такие моменты мы думаем о том, что в нашей жизни опасно, если мы ослушаемся Бога или что-то сделаем неправильно, то Он словно 그럼 пошлет 내가 на нас змеев, 하나님을 믿다가 начнет наказывать нас. 잘못 이해해서 좀 잘못하거나 뭔가 이렇게 하면 와 나도 진짜 하나님한테 죽을 수 있겠네라고 두려워할 수도 있습니다. Так ли это является? Является ли Бог злым? 근데 정말 하나님은 그렇게 아주 굉장히 그 뭔가 자기 틀에 딱 갇힌 아주 무섭고 잔인하신 분인가요? Что же произошло? Может ли так 도대체 случиться 왜 с 이런 нами? 일들이 벌어졌습니까? Я хочу вам показать одну важную вещь. Знаете, что мы обращаем внимание? Мы обращаем внимание не на то, что с нашим сердцем или на то, что сейчас в нашей жизни происходит. Мы обращаем больше внимания на то, почему Бог сделал так. Но то, что мы выбираем сейчас зло 세상 или выбираем 사람보다 горький 교회 корень, 다니는 그러니까 신앙생활하는 사람들이 힘든 상황 가운데서 어떻게 생각을 하냐면요. 이 일이 왜 생겨서 어떻게 이거를 해결할까도 생각하지만 더 많이 생각하는 게 하나님이 도대체 왜 나한테 이렇게 하실까? 왜 우리한테 이거를 이렇게 힘들게까지 하시지? 도대체 이렇게 На что мы 하시는 смотрим? 이유가 뭘까요? на что мы смотрим? Мы смотрим на Бога, который направил этих змеев. Но мы не смотрим на грех, который сегодня 그 гораздо 말은 хуже. 무엇입니까? Грех. 왜 하나님이 나에게 불뱀을 보내셨는가만 Мы 보고 смотрим на Бога, мы обвиняем Бога. Наше зрение 내 направлено на 죄는 обвинение 보지 Бога. 않으려고 해요. 그래서 계속 안 좋은 상황이 되면 Понимаете, в чем проблема? 하나님을 원망하는 자의 자리에 쓰는 거예요. Понимаете, в 마음의 чем трудность? 할례를 받지 못하고 고든 목이 돼서 왜 불뱀을 굳이 불뱀까지 Это не 보내셔? Бог послал этих змеев. Это не Бог послал этих змеев. 하나님이 До того, как эти змеи пришли, это уже яд в их жизни уже был. Горький 불뱀을 корень уже. 보내시기 전에 이미 отравлял их 그들의 жизнь. 마음에는 독이 가득 차 있었어요. Горький корень отравлял их жизнь, 그들의 убивал 그 их. Это 쓴 стало ядом. 뿌리와 그들을 도저히 하나님의 백성으로 살 수 없게 만드는 독이 그들에게 이미 완전히 퍼져 있었습니다. И когда у 그 тебя 어떤 горький корень, 죄로 인해 우리가 그렇게 중독된 자가 될 수 있습니다. когда у тебя появляется горький корень, появляется ропот, 쓴 뿌리와 그 появляется 죄에 обвинение. 중독이 되면 우리는 원망하는 자가 И 되고 вы знаете, что 목이 происходит самое 곧은 자가 интересное? 되고 절대 하나님의 은혜의 땅을 들어갈 수 없는 자가 됩니다. Еще наступает вещь отчаяния. У тебя появляется, у человека появляется 그리고 отчаяние. В 5 стихе опротивило это негодное. В 5 стихе они говорят, опротивило. Нам это противно. Нам 5절에 все это противно. 하나님과 모세를 향하여 원망했다. Противно, 원망했다의 원어의 뜻에 보면 противно. 대적한다는 거예요. отвратительно, 정말 неприятно. 너무 싫어. 한국말로 우리 더 같이 아주 믿고. 간단하게 표현. 저 사람 하는 Презрение, 저런 것들이 презрение. 뭐 말들이 행동이 презрение. 나에게 대하는 게 너무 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 싫어. Почему так 왜 이렇게 произошло? 하지? 내가 왜 이런 일을 당해야 돼? 저 Почему так 사람 произошло? 왜 이런 일이 생겨야 돼? 하는 그 причина? 마음이 강하게 그들을
한 사람만 휘어잡은 게 아니라 이제 그게 전염병처럼 온 이스라엘 사람들 안에 퍼지게 되었어요. Поэтому ты должен увидеть сегодня, что змеи, которых Бог послал, змеи, которые яд, который отравляет нашу жизнь, гораздо опаснее. Гораздо опаснее. И что 여러분, сделали люди? 불뱀보다 위험한 것이 В чем опасность 우리가 людей? 선택하는 삶의 모습입니다. Что они сделали? Они отвергнули Спасителя, который мог бы спасти их от этого 여러분, греха, от этого яда. 이 21장 дьявола, который 3반절에 보면 обманывал. 이 일 바로 전에 Дьявол, 크게 который 승리를 주셔서 кусал сейчас. 이들이 가나안 땅에서 아주 큰 승리를 가나안의 큰 성읍들을 얻어요. 근데 바로 조금 힘드니까 바로 하나님을 대적하기 시작하는 그들의 모습을 Знаете, что самое 보면서 худшее? 그들 스스로 자기의 죄를 봐야 됐어요. Знаете, что 아, самое 나는 худшее 좋을 произошло 때는 с 막 ними? 하나님 최고 그러다가 조금만 힘들면 나는 하나님을 원망하고 대적하고 나는 왜 하나님 계속 믿어야 돼? 라는 사람이구나. Вы 내 знаете 안에 что? 나를 죽이는 독이 있구나라는 것을 보아야 합니다. Я знаю, абсолютно уверен, что Бог точно знал сердца тех людей, которые 하나님은 умерли. Бог знал их сердца. 우리보다 Бог знал их сердца. 우리의 마음을 그들보다 그들의 마음을 너무나 잘 Бог знал, что они 아십니다. отвергнули Бога, они не примут Бога, они 그들의 не 마음은 хотят. 이미 Слова это не случайно. 하나님을 섬기는 것이 아니까 Слова это 아니라 не случайность. То, что они начали 그냥 говорить, это не 그들의 просто 마음을 так. 하나님으로부터 완전히 Не просто у 돌아섰다는 них 걸 было плохое 아셨어요. настроение. Нет. 그들의 말이 어쩌다가 한 번이나 Принятое решение. 너무 화나서 그냥 Мы не хотим 그냥 жить 한 с 번 Богом. 말한 그게 아니라 Нам не 그 нужен Бог. 마음의 중심 안에 계속 그 마음이 완전히 То есть, 자리 другими 잡았다는 словами, они 것을 сказали, 잘 알고 мы не хотим 계셨습니다. идти дальше. Мы дальше с 그 Богом 말은 не 뭐예요? пойдем. Все. Нам это не нужно. 이들은 Нам это 항상 надоело. 그 선대가 1세대가 했던 것처럼 질렸어 이제 다시 이집트로. Что сделал Бог? 옛날에 그때가 좋았지. 내가 하나님 안 믿었을 때가 더 좋았어. 나 이제 더 이상 하나님이 가라는 대로 가고 하라는 대로 먹으라는 대로 난 안 할 거야라는 Что 분명한 самое ужасное? 결심이 쓴 것입니다. Что произошло самое страшное? Бог оставил их в их желаниях. 여러분 Бог 정말 оставил 무서운 этих 것은 людей в 불뱀을 их 보낸 желаниях. Это 것보다 самое страшное. 하나님은 그들의 마음에 Оставил. 악한 대로 그대로 Бог отпустил их. 내버려 두셨습니다. Оставайтесь со своими мыслями. Вы не 그래, хотите меня. 너의 마음과 Я не 너의 буду 생각 заставлять 가운데 вас. 그냥 그래 거해라. Как вы хотите, это ваш 네가 выбор. 생각하고 Это ваша 싶은 것, свобода. 네가 말하는 것, 네 마음에 품고 싶은 그 마음, 그래 그게 네 선택이라면 네 마음대로 해라. Сегодня 라고 дьявол 하시는 атакует 것이에요. нас. Сегодня в нашей жизни есть змеи, наши мысли, наши чувства. 우리의 삶에 Греховная природа атакует 어떤 нас. 불뱀들이 우리를 обманывает 공격합니까? Я не могу жить 당신의 с 마음과 Богом. Я не 생각 가운데 хочу. 어떤 마음과 Это 어떤 не для 생각이 меня. Мне 공격합니까? опротивила эта 나 жизнь. 이렇게 살기 Мне 싫어. опротивна эта жизнь. 나 이거 너무 싫어. Я не хочу жить. 나 더 이상 Я не 이렇게 хочу 살고 служить 싶지 Богу. 않고. Я не хочу 나 жить 왜 для Бога. 그럼에도 불구하고 Я не хочу быть 하나님을 섬기고 учеником. 교회 가서 Я не 예배하고 хочу посвящать 성경 свою жизнь. 읽고 Я ничего не хочу. 나 이제 더 이상 정말 싫어. 이제 다 Оставьте меня. 질렸어. Мне 나 противно 다 все. 이제 정말 이제 질렸어. 아무것도 안 할 거야. Почему так произошло? 왜 그런 일이 생깁니까? Причина очень простая. Горький корень. Когда появляется 우리 горький 안에 корень, 있는 그 쓴뿌리가 пускает корни. 없어졌는 перестаешь 줄 видеть 알았는데 доброту 그 жизни. 고통 앞에서 그 쓴뿌리가 Горький корень. 그 독을 퍼뜨리는 거예요. 다시 Поэтому нам нужна 할례 церковь. 받지 못한 마음 안에 그 쓴뿌리가 뽑히지 않았습니다. Поэтому мы нужны друг другу. Церковь нужна, друзья. Посвящение в церкви нужно, чтобы наблюдать. Здесь написано, что написано? Наблюдайте, чтобы кто не лишился благодати Божьей. Мы есть орудие Евреи, благодати Божьей. Наблюдайте. В Евреям 12:15 там написано. Смотрите, Евреям. 네, 히브리서. Суть в том, что это в церкви мы должны помогать друг другу следить, чтобы горький корень 네, не причинил 아까 вреда. 저희가 읽었던 이 말씀처럼 우리가 서로 교회 안에서 церкви. 사랑으로 섬겨야 하기도 Иногда 하고 кто-то из нас теряет благодать. 은혜에 이르지 горечь 못하는 появляется, 자가 горечь появляется. 없도록 В 그리고 семье проблемы, 쓴뿌리가 나서 괴롭게 дома 하여 проблемы, 근데 정말 재밌는 на 거는 работе проблемы. 내 안에 있는 쓴뿌리가 나만 죽이는 게 아니라 말씀에도 히브리서 말씀에도 분명히 나와 있죠. 나가이트 많은 들어오도록. 사람이 이로 말미암아 더럽게 되지 않도록 나 하나 이 생각에 그냥 나 혼자 죽나 보다가 아니라 가정 안에 한 사람만 이 쓴뿌리를 퍼뜨리면 가족 모두가 중독이 되고 Не 교회 следуйте, 공동체도 신앙 공동체도 다 중독이 не 된다고 следуйте за 분명히 горькими чувствами. 말씀에 기록되어 Не следуйте 있습니다. за горечью, за 여러분, горькими чувствами, за 우리 안에 отверженностью, 있는 за болью. 할례 받지 못한 마음 Не 안에 있는 그 следуйте. 쓴뿌리가 다 Не 뽑힐 следуйте 때까지 за разбитым сердцем. 주님 앞에서 Следуйте за 구해야 Иисусом. 합니다. Не следуйте за ядом, не питайтесь 여러분, ядом. 우리 안에 Отвергните 있는 это. 쓴뿌리를 따라 살면 안 됩니다. Наблюдайте за благодатью. 고통스럽지 않기 위한 목적으로 Если вы не 사시면 안 видите 됩니다. сейчас благодать, скажите: Господь, покажи мне, открой мне 그것이 глаза. 보이지 Дай 않는다면 мне увидеть 주님, благодать. 저의
눈을 열어 благодать. 주님의 은혜가 Не 보이게 горечь, 하시고 не 제 안에 проклятие, 있는 благодать. 쓴뿌리가 완전히 뽑히게 하여 주십시오라고 И 기도하십시오. последнее, друзья. 마지막 세 번째는 Бог решил проблему на кресте. Бог 예수, призывает нас 하나님이 посмотреть на Иисуса. 예수 그리스도를 십자가에 달려 죽이심으로 Бог 우리의 призывает нас. 모든 문제가 해결되었습니다. Смотрите, что сделал Бог. Здесь я объясню вам очень коротко суть Евангелия. 하나님이 Важную суть 예수님을 Евангелия. 십자가에 못 박여 죽이심으로 우리의 모든 문제와 Ты и я, 모든 죽음과 모든 더러움을 ты 해결하셨습니다. и я, все мы, находящиеся здесь, мы заслуживаем того, чтобы Бог послал на нас свой гнев. Мы 저와 заслуживаем. 여러분들, Мы 우리 грешные. 모두가 Мы грешные люди. Мы злые люди. 그렇게 불법에 Мы все 쏘여 죽을 заслуживаем. 죄를 Но что Бог сделал? 충분히 진 자들입니다. Что Бог 우리는 сделал? 하나님 앞에 죽임당하고 벌받기에 충분한 Бог 죄인이었습니다. предлагает тебе 그런데 сегодня, 하나님은 живущему человеку в это 오늘 время, 우리에게 Он предлагает тебе выход. Он предлагает тебе средства. 해결책을 하나 Куда тебе нужно 제시하셨습니다. смотреть? Это крест, Голгофский крест. Что сделал Бог на 불뱀이 кресте? 아니고 모세가 만든 그 구리뱀, 노뱀이 아니고 우리를 위하여 십자가에 달려 죽으신 예수 그리스도의 그 십자가를 바라보면 살리라라고 오늘도 Иоанна 말씀하고 3, 14, 계십니다. 15. Иоанна 3, 요한복음 14, 15. Иоанна 3, 14, 15. 3장 И 14절 как Моисей 15절 возьмет 다 змею 같이 в пустыне, так и 시작. должно быть и быть сыну. 모세가 광야에서 다윗 뱀을 всякий 든 것 верующий в него не 같이 погиб. 인자도 жизнь 들려야 하리니 이는 그를 믿는 자마다 영생을 얻게 하려 하심이니라. 아멘. Что сделал Бог? Что сделал Бог? Что Отец сделал, Небесный Отец, ради тебя? Этих змеев Он 하늘 послал не на 아버지가 тебя. Он не на тебя их послал. 어떤 일을 우리를 위해서 당신을 위해서 Гнев 하셨습니까? свой не на тебя излил за твое непослушание. Он направил их на 우리에게 Иисуса 불뱀을 Христа, 보내셔서 Сына 다 Своего. 죽게 하시지 않고 독생자 아들 예수 그리스도를 보내셔서 십자가에 Он поставил 죽게 сына. 하심으로 우리를 살게 하셨습니다. То есть Бог вышел сам и сказал, пусть эти змеи кусают меня, пусть этот яд убьет меня. 예수님이 Пусть это 하나님이신 уничтожит мою жизнь. 독생자 예수님이 자 Отец, я 모든 возьму это на 불뱀들은 себя. 나한테 와서 나를 물어 죽여라. Он защитил тебя, Он защищает тебя сегодня, Он 얘는 встает точно 내 так же. 피로 산 자니 이 Твою боль, твое 사람을 отчаяние. 절대 물지 разочарование. 마. 이 사람은 나의 사람이다라고 берет на себя. 말씀하시기 Но 위해 ты должен 십자가에서 죽으셨어요. Но ты должен отдать это Иисусу. Не держи это. Не держи это. Отдай Иисусу. Тебе 그러면 нужно отдать Иисусу. 우리의 Не носи 마음과 это в себе. 우리의 삶과 우리의 Отдай на 쓴뿌리, крест. 우리의 고통 Посмотри 모두를 на крест. 예수님께 드려야 Посмотри 돼요. на крест. 그걸 내가 붙잡고 막 Верой 이게 посмотри, 하나님의 верой. 뜻인가 봐. 이 고통 가운데 그냥 살아야지가 Здесь 아니라 написано, Иисус, это слова Иисуса. Дабы всякий верующий в Него не... Это слова Иисуса, прямая речь. 분명히 Дабы всякий 15절에 верующий в Него не 예수님이 погиб. 말씀하신 거예요. 이는 그를 믿는 자마다 예수 그리스도를 믿는 자마다 영생을 얻게 하기 위해 내가 그 모든 불뱀을 감당하기 위해 십자가에서 죽는다라고 Ты смотришь 말씀하십니다. на Иисуса, смотришь на крест глазами веры и говоришь, Бог, эта ситуация не убьет меня, эти 주님, змеи не 이 уничтожат меня. 상황도 이 Это 그 боль не 어떤 убьет меня. 불뱀도 내 눈에 너무 무서운 저 불뱀도 우리를 죽일 수 없는 것을 믿사오니 예수 그리스도시여 살게 하여 주십시오라는 믿음의 눈으로 예수님만 바라보셔야 돼요. 예수님만. 근데 바라보는 게 뭐가 그렇게 힘이 돼. 그런데 여러분, 사람은 마음이 없으면 그걸 계속 못 봐요. 한번 그냥 슬쩍은 볼 수 있죠. 그런데 계속 보는 거는 마음이 있어야, 애를 써야 그거를 봐요. 우리는 자기도 모르게 마음 있는 거를 쳐다봅니다. Поэтому не будьте обмануты, не будьте обмануты. Это не Бог дает нам горечь, это не Бог дает нам яд. 하나님이 불뱀을 Нет, Бог 보내셨다는 спасает 생각에서 нас. 제발 놓여놔서 Он дал Сына Своего, 하나님은 Иисуса Христа, 불뱀을 우리에게 주신 것이 아니라 우리에게 독생자 아들 예수 그리스도를 주셨습니다. свое отчаяние, недовольство, 자신의 боль, 불평과 поражение. 아픔과 отдай Богу. 실패감과 Скажи, 고통을 Господь, я отдаю тебе. 주님께 다 드리세요. 주님 이거 좀 다 가져가 주세요. 이 불뱀들 때문에 제가 죽게 생겼습니다. 저의 이 실패의 불뱀, 가난의 불뱀, 고통의 불뱀, 이 모든 불뱀을 주님이 좀 가져가 주시고 저는 예수님만 바라볼 테니 살게 하여 И 주십시오. дальше следуйте за 라고 Иисусом. 구하십시오. Следуйте за Иисусом, следуйте за Его 그렇게 мыслями, за Его 주님만을 чувствами, за Его 바라보며 волей. 그분을 따라서 살 때 우리의 삶은 진정으로 사는 삶이 영생의 삶을 누리게 됩니다. Давайте будем молиться сейчас, чтобы Бог исцелял нас сегодня в 지금 этот 이 день, 시간 우리가 다 обрезал 함께 наше сердце. 우리가 주님 저희의 마음에 할례를 행하여 주십시오. Возьмите некоторое 그래서 время.
주님만을 바라보게 해주십시오라고 다 주여 외치신 후에 간절히 기도하시겠습니다. 주여, 주여, 아버지 하나님, 할렐루야, 할렐루야, 할렐루야.